Nisoenggipa sakantikon changsatai gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Brenarson CH Marak ine minga. Jekon na·simang pangnan nirongenga Twin Brenarson channel-ko. Da·alni video na·simangna anga kan·dikgipa nangchongmotgipa uiatanirangko ra·baenga. Jekon an·ching uie ma·sie ra·na gita nangchongmotachim. Chong·motan NGCO, Niksamso Garo Community Organization-ni gita jerangan da·ororo indakpile, agrepile social media-o kragijagipa, namgijagipa, sera bera mitchi mitchok dakgipa video-rangko viral ka·e roengachim, wate roengachim, YouTuber-rang ong·jamaina, Facebook jakkalgiparang, WhatsApp status done rogiparang ong·jamaina, uamang sakanti sakgittamna rakgen uiataniko dakenga, aro mija an·ching nikna gita man·a, ru·utkujamo sagni sakgittamsan re·angmiting. Me·asa sakgni, me·chik sakgni jean angni segipako bian sekenga, mikchaenga ine mina, siktate sikdraenba kni rate roke roaniko an·ching nikna gita man·amo. Iarangkode, da·o iarangni kosako rakgen ja·ku de·aniko dakengjok. Indake timange ja·gue ra·jana gita sakantinan uiatenga. Aro ia uiatanide da·o mangmangsan dakgitika ong·jachim, skangoniba an·chingna ADE, jekon an·chingde ADE ine ma·sibatgen, South Garo Hills Gasuapara Unit-ni gitaba an·chingna uiataniko dakaha. Aro ia NGCO, chong·motan Niksamso Garo Community Organization, iarangba changkon ma·sipiljaengjok an·chingna uiataniko dakenga. Simsake dongna gita. Iarangko jatna kratcha·gnigipa, mikgilgriani rasong rasi chonani ong·gipako, indake viral ka·na bijok ine mina an·chingna mikrakataniko on·engachim. Indiba manderang manitokjaenga. Saksa mande angni ia anga beng·aniko champengatani video-ko tariachim, indake agrepile social media-o namgijagiparangko viral ka·ani bidingo. Ino angna saksa mande indake comment ka·ata. Na·a social media-ni ortokon, meaning-kon ma·sikuja ine mina angna comment ka·ata. Iano bini miksongani ortoko anga ma·sirikengachim, social media-ode sua, sima, chi·a, brapa, kaltinga, simila, je dakgipa video-koba watna man·a. Iakon social media minga ine mina bini miksongani ong·engachim. Anga chanchia indaken ma·sitokakon, dike ma·sina agreengakon, dike saoba meme tariemingna, saoba roasted video ong·jamaina, ua saniba sera bera dakgipa video-rangko batesa viral ka·e roaniko an·chingni A·chik society-o ta·rake nikrorongna gita man·enga. Uni gimin rakgen an·chingna uiataniko dakenga. An·tangan ja·gao ba ja·kongo gipbue ra·na skang hai an·ching simsakna. De da·o an·ching somoiko re·atgija, maiko an·chingna NGCO mikrakataniko uiataniko badine on·enga, an·ching hai joljol da·o knatime ra·angna. Viral ong·gipa video-ko sawa views bang·ata uiama? Chingko viral ong·e sera bera dakgiparangko nirokja ine sing·doatgiparangna chinga aganchakna kusi ong·a. Aganchakani jinmaan uie ra·tokbo. Sagipa. Skanggipa YouTuber-rang uie ra·bo, na·song saoaba mikrona nina kragijagipa video-ko tarie upload ka·e channel bokote rogen. Ukon jinma YouTuber-rang jinma jinma uni video-ko memes tarie viral ka·gen. Aro kragijagipa video clips-rangba views tang·dororoanggen. Subscribe-ba ua bang·anggen. Ukora sawa tang·doatenga? Dakode na·songan namgijako condemns ka·e ka·e tang·doata. Dosi sawa? Gnigipa Facebook, saoba FB-o ki·sang mikkang chanchigija jatna maharina kratcha·ani ong·ama ong·jawa. Angni an·tangni private ong·gipako mesokora ukoba chanchigija upload ka·genok. Uko niksode jinma viral ka·gnok. Ukoba a·gimikna gipatgiparangara sawa? Gittamgipa WhatsApp status aro share. Jeko nika direct photo ka·gen, share ka·gen, uni ja·ting rikeko sandigija. Sakoba dokako, saniba nokdangko kratcha·atgen, uarangko viral ka·gipara sawara, sawa? Talataniko uie ra·bo aro mikrakbo. Chinga 2020 January 15 tarikon sakantina iarangni gimin sakanti ma·a-pa jong-ada no-abi gimiknan rake uiataha aro newspaper-rangoba gatatahachim. Chong·motan je video clips ba namgijagipa video-ko ba photo-rangko viral ka·nabe ine. Maina nang·ni saksana share ka·achin, share ka·rurue gimikchinan gipanga. Indiba jekragija video aro photo-rangkon darangba share ka·jaode, uni views-ba dongjawachim, na·simang an·tangtangan viral ka·e ka·e gipatenga. Uni a·selsa uamangni views tangdoanga aro popular ingipa gita ong·enga. Sako jaksiotgen dakode na·songara? Hai YouTuber-rang, Facebook, WhatsApp jakkalgiparang. Chanchie nibo sano dosi dakode ha. Uni gimin chinga indake bon·kame uiatenga, jekragija video clips aro photo-rangko nikoba, jatna kra·chatanirangko ong·nagipako kamko daknabe. Iako bon·kame chinga rake da·aloni uiataienga, aro beng·ako manijaode chingni dongimin niamo raken sinjetaniko dakanggen. Uiatenggipa Niksamso Garo Community Organization Headquarters Simsangre Williamnagar, Meghalaya. Da·alni video-de iarangsan, nisoanina anga sakantikon angni gisik aro ka·tong gimikchi mairongpile mitelbea.